pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 1 tut 57 ciq kèní 66 ciq hø Filip Yohan gv̀l lò we. Elizabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ gø ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elizabet kaq dvshá zá nøt dvtv̄n daqà we kà tiqdv́ng vsvng rì nvng angrì angrvp rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mré cè svng rvmøl vtúng cv̄nlv́m angmaq dì ráì nø ang svng gø angpè bø̀ng dø Zakari wa tǿalv́m dv́nòe. Iwe angmèí nø mvdá ang svng nø Yohan tølv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvp rì dvhø̀ taq wedø tǿshì we nø tiq gǿ gø laq màvl ni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng màákà gvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mvyǿe wa røtnòe. Angí nø rucvt tiq gø̀m lùò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrū lúngà rvt angmaq shvngbe dádv̀ng wàá mì. Wekvt chv̀ng Zakari ang nònggøt áshì nø ang pvlè gø vpúng lúngà nø gvray kaq shvring shvtaòe. Weyv́ng kèní angmaq gurhøm vl vsvng rì dvm vtit nø kà yarì nø Yuda rvgaq shìgùng múng kayv́ng mvyv́ng dvshvng bǿà. Tá lún nò rì í dv́ngteí nø angmaq nøt vdùng gø kà yarì mvsø̀ngò nø wedø íni cv̀mré yapè nø kadø í we tiq pè í longe ma wae. Pàwá wani vkàngpè ang wur nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.